Tere lõunat minu poolt ka. Nimi sai teile juba öeldud, see, kust ma tulen ka. Tore oli, et selles sissejuhatuses käis läbi kogu aeg sõna õppimine ja selle soodustamine on siis see, mida ma instituudis oma põhitööna kogu aeg teen. Aga lisaks sellele on mul siis ka veel üks teemade ring, mida ma küll rohkem tavaliselt sellise üldhariduskoolis õppijate vaates käin inimestele tutvustamas ja tegelikult ka õpetajaks õppijatele õpetan. See on siis just nimelt see digimaailma temaatika, kuidas digimaailm soodustab õppimist ja mis on need kitsaskohad, mis siis selles digimaailmas võivad seda õppimist pärssida. Ja sellest lähtuvalt siis tänasel karjääriseminaril, noh, et võib tunduda, et noh, kuidas see asi nagu kõik haakub, siis tegelikult see digimaailm töömaailma vaates on hästi huvitav nähtus, sest et see, mida ma täna oma ettekandes puudutan, see on seotud nii tõhususega tööl, koolis, õppimisel, kui ka argielus laiemalt. Ehk et võiks lugeda teda selliseks suureks katusteemaks kõikidele meie eluaspektidele, sest et digimaailm on meiega täna igal pool ja pidevalt kaasas. Nii, aga hakkame minema. Mõtlesin ettekannet kokku pannes siis tõesti kuuele sellisele oskusele, mis lisaks sellele, et meil peavad need pädevused täna kõigil olemas olema ja nagu siin ette või sissejuhatuses ka üles kutsuti neid digioskusi omandama, siis võib-olla märksa vähem räägitakse nendest asjadest, mis kõige selle digioskuse ja digivahendite kasutamise taustal meie elu hästi palju mõjutavad. Ja ma võtangi selle poole jutuks, et kuidas see oligi maali must pilt. Esimesena ja võib isegi natukene tunduda, et ma sellesse rööpasse lähen, aga tegelikult see päris nii ei ole. Pigem need kuus oskust või need kuus orienteerumissoovitust võiksid olla siis need, mis oleks meil foonil ükskõik, kui digipädevad me ka ei oleks, kui hästi me selles maailmas ka ei toimetaks, aga et me saaksime olla nii oma igapäeva elus kui ka töömaailmas oluliselt tõhusamad ja paremad. Alustaks võib-olla sellisest pildist. Orienteerumine digimaailmas annab valikud. Ja need kõige hästi laias plaanis need valikud on kahesuguseid. Seda digimaailma endaga kaasaskandes, seda kasutades on meil võimalik valida, kas see teeb meid tulemuslikumaks ja edukamaks või see digivahend taskus, kotis tegelikult hakkab muutma meid ebatulemuslikumaks ja ebaedukamaks. Või teine, kas me anname selle digimaailmale üle oma elu kontrolliva ja juhtiva positsiooni või siis vastupidi, ma juhin ise oma elu, ma juhin seda, kuidas ma seda digivahendit kasutan. Ma oskan seda kasutada ja ma ka tean neid karisid ja ohte, mis selle kasutamise juures mind ebatõhusaks teevad. Et sellest mõttest võiks siis tõukuda. Esimene soovitus võiks siis olla see, et tunne oma aju, oma kõige vingemat kompuutrit, mis sul on kogu aeg endaga kaasas, isegi siis, kui sa nutivahendi aeg-ajalt kõrvale jätad ja seda ei kasuta. Tunne oma aju ja selle veidrusi digimaailmas toimetamisel, sest paraku see kõrgtehnoloogiline digimaailm meie aju, meie mõtlemist, meie siin maailmas toimetamist väga tugevalt mõjutab, isegi kui me ei taha seda aeg-ajalt tunnistada. Ja isegi kui Eesti on selline eesrindlik digiriik oma teenuste ja tegelikult ka võib-olla inimeste oskuste mõttes, siis viimase aja uusimad uurimistulemused ütlevad seda, et meie aju on ikka selline samasugune iidne ja ta ei saa väga hästi siin kõrgtehnoloogilises maailmas hakkama, isegi kui me sellesse tahaks väga uskuda, isegi kui see võib olla mingites kohtades niivisi võiks tunduda. Miks see niivisi on? No sellel on üks hästi lihtne põhjus. Ja kui te nüüd enda sellise digikäitumise peale mõtlete, siis te tõenäoliselt leiate siin ka paraleele. Meie aju armastab uutsust. Need sõnad pärinevad meie enda Tartu Ülikooli ajuteadlase Jaan Aru suust ja kirjutistest, et meie aju armastab väga uutsust. See, milline see informatsioon on, aju jaoks ei oma tähtsust. Ta tahab kogu aeg uut, mida digivahend ja nutivahend tegelikult talle võimaldab. Iga värske infokild on aju jaoks mõnus, ja me teame seda, et head asjad kipuvad tekitama sõltuvust.
et me tahame seda doosi suurendada, me tahame seda saada aina rohkem. Ja see on ka see, miks me tihti lugu küünitame oma telefoni poole hetkedel, kus see tegelikult pole üldse mõistlik. Aga me tahame saada jälle mingisugust uut informatsiooni sealt ja see on meie aju eripära. Et ta otsib seda uudsust igalt poolt ja nutivahend võimaldab talle seda väga lihtsal moel. Teine aspekt on see, et jällegi, et uurides inimest on siis täheldatud seda, et inimesed organiseerivad oma ümbruste keskkonna selliselt, et nad saaksid hästi palju informatsiooni kätte. Noh, kas või siin saalis istudes me püüame leida koha, kus meil oleks, ma ei tea, inimestest ülevaade, kus me näeksime seda, mis siin seinal toimub ja nii edasi. Ehk et me tahame saada ka keskkonnas viibides maksimaalselt uut informatsiooni. Aga mis sellega juhtub? Kui me, noh, keskkonnast me saame alati vähem informatsiooni kui digikeskkonnast, noh, füüsilisest keskkonnast ja digikeskkonnast. Ja siis juhtub see, et me tegelikult satume sellisesse, selle ajule mõnupakkumise tingimustes sellesse lõksu, et meil tekib infouputus, me ei orienteeru selles enam. Me kogu aeg ahmime seda nutivahendit vaadates igasugust uut informatsiooni, mis meile tegelikult vajalik ei ole ja me nii-öelda kuumendame oma aju sellega üle, tekib selline infouputuse effekt. Ja noh, te võite juba vaikselt mõelda, et kas see muudab meie argielus toimimisel tõhusamaks või ebatõhusamaks, noh, selgelt ebatõhusamaks. Kindlasti te nutivahenditega seoses olete kuulnud ka märksõna digisõltuvus ja tihti lugu süüdistatakse selles meie lapsi ja noori, et nad on digisõltuvad, nad ei saa ilma nutivahendite elada. Noh, mõned vihjad ma selleks antsin, miks see niivis on. Ja täiskasvanud, kes julgevad peeglisse vaadata, kes väga armastavad nutivahendeid, tõenäoliselt tunnevad ennast ka seal ära. Et see on täpselt samamoodi täiskasvanute puhul. Ja see, et me sellisest vahetust uutsusest või uuest informatsioonist sõltuvusse kipume jääma, see on inimeseks olemise juures täiesti normaalne, et me ei peaks tundma ennast kuidagi halvasti, et me oleme kuidagi nagu erilised või halvad, et meil täpselt samad kiusatused on. Küll aga öeldakse seda, et need inimesed, kes on õppinud seda kontrollima, et noh, ma ei haara iga kahe või mis need uusimad uuringud näitavad iga kahe või viie minuti tagant oma telefoni, ma ei tea, kas siis ekraani vaatama või newsfeedi kuskil Facebookis või mujal jälgima, et need inimesed, kes suudavad selle tungi maha suruda, need tegelikult on edukamad, sest nad kontrollivad ennast seda maailma oluliselt paremini. No mis asi see nutivahend või digivahend veel on? Nüüd mõelge sellele taskus olevale vidinale. Ta on üks hästi suur vahele segaja. Ta on hästi suur vahele segaja meie mõtetele, meie toimetustele, meie tegutsemisele ja küsimus ei ole selles, et pange nüüd nutivahendid ära või et need on halvad. Ei, küsimus on selles, et me peame õppima ennast selles maailmas nii-öelda seda nutivahendite kasutamist kontrollima. Et ta ei segaks vahele nendes kohtades, kus meil on vaja näiteks kas süveneda või ma ei tea, tähtajaliselt mõne tööga valmis saada või teha mingisuguseid selliseid asju, mis on siin ja praegu tähtsad hoolimata sellest, et meil on taskus selline suur kiusatus. Vahele segamisega seoses võib-olla mõned mõtted veel, et see, kui miski kogu aeg meie ellu niivisi, kas siis selle vibreerimise või blinkimise või helisignaalidega tungib hetkedel, kus me oleme millegi muuga ametis, mingisuguse eesmärgi täitmisega, mõne ülesande täitmisega, siis sellel on kahjulik mõju päris mitmetele asjadele meie elus. No meie tunnetusele ja käitumisele, kuidas me maailma tajume, kuidas me käitume, kindlasti mõtlemisele. Et kui ta viib meid eemale just nendest mõtetest või sellest süvenemisest, kus me praegu oleme, see, kuidas me maailma tajume, see, kuidas me otsuseid langetame meie suhtlemisele, emotsioonide reguleerimisele ja mälule, et need on kõik need aspektid, mis siis sellise kontrollimatu digivahendite kasutamise või nutivahendite kasutamise pahupoolena välja tuuakse. Ja nüüd te võitegi mõelda siia juurde, et millised on siis need negatiivsed tagajärjed. Noh, need on negatiivsed tagajärjed turvalisuses. Noh, turvalisuses, mida see tähendab? Kui nutivahend segab meid autosõidul, me muutume ohtlikuks ise endale, me muutume ohtlikuks teistele. See on see aspekt, eks ju, et ta on vahele segaja, me sõidame, me oleme keskendunud ja siis ühtäkki, ma ei tea, kotis või kas või tagaistmel telefon näiteks vibreerib või heliseb ja tegelikult me juba oleme nii-öelda häiritud. Hariduses.
tänast õppijat väga palju segab see, et õppimine tähendab alati süvenemist. Alati keskendumist, alati seda, et me peame võtma selleks aega. Ei ole sellist asja, et ainult mängides nakkavad uued teadmised meile külge, nagu vahepeal siin oli popp rääkida. Et päris nii see ei ole. Ja kujutate nüüd ette, et kui te hakkate süvenema ja jällegi see meie sõber nutivahend sinna kogu aeg vahele segab. Noh, jälle keegi, ma ei tea, sõbranna või sõber saatis sõnumi või Facebook jälle blingib, et kuule, et sul on uus teade ja noh, endal tekib vahepeal kiusatus seda newsfeedi jälgida, siis see hakib ära selle õppimisprotsessi ja tegelikult meil ei jää asjad meelde. Et need on need negatiivsed tagajärjed. No ja muidugi ka see, et kuidas me omavahel suhtleme, et kui me lapsevanematena armastame rohkem vaadata seda sinist ekraani, kui lapsele otsa ja temaga suhelda ja võib-olla isegi eelistada mingisuguse messengeri kaudu lapsega sõnumeid vahetada selle asemel, et öelda, et nii, aga õhtusöögi aeg on see, kus me kõik paneme oma nutivahendid ära, vaatame teineteisele selle silma ja räägime, noh, siis see on meie valik ja see mõjutab suhteid. Et ja suhteid igal tasandil siis pere, sõprade, kolleegidega ja nii edasi. Noh, üks selline mitte väga lohutav mõte on veel see, et tegelikult selline vahele segamine no, on põhjustatud ka selle poolt, et kuigi me tahame jälle mõelda, et me oleme selline väga arenenud liik ja et meil on kõik ajuvõimekused nagu oluliselt paremad kui meie nii-öelda järgmisel pulgal olevatel siis no ei saa öelda päris sugulastel, aga no sinna kanti, siis tegelikult ei eristu meie ajuvõimekus informatsiooni töödelda väga palju inimahvide omadest. Ja see tekitabki siis selle efekti, et kui ma nüüd natuke täpsustan, mis see tähendab, te saate jälle enda peale mõelda, siis meil on hästi piiratud võime jagada ja hoida tähelepanu. No ka see, kui mina siin praegu teile seda ettekannet teed, te mõtlete küll kaasa, aga mingi hetk tuleb teil raudselt mingi muu mõte, et teile ei näiteks seal talt kusagilt mingisugune mõte kripeldama või te mõtlete juba täna õhtul, mida te kodus teete oma perele süüa ja nii edasi. Kogu aeg tulevad need mõtted vahele. Ja nüüd teine segaja, mis võiks olla, on see, et kui teil näiteks praegu on nutitelefon kotis ja ta mingi hetk jällegi kas seal vibreerib või annab endast märku, siis kohe tähelepanu läheb ära. Kohe. Et see tähelepanu on meil selline hästi-hästi habras ja see vahele segaja siis on noh, lõhub seda tähelepanu veelgi. Teine ajupiirang on see, et me ei suuda hoida informatsiooni aktiivselt mälus. Ja kolmas, mis viib meid rööprähklemiseni, on siis see, et üheaegselt tulla toime selliste võistlevate eesmärkidega, et ma valingi, et ma teen mingisugust süvenemist nõudvat tööd ja samal ajal hüppan kogu aeg sinna nutitelefoni mingisuguseid infodoose saama. Et aju sellise pendeldamisega tegelikult toime ei tule. Ma pean tegema kas ühte või teist, lõpetama ühe töö ära, jõudma teise juurde. Mis viibki meid järgmise soovituseni. Loobu rööprähklemisest ja rakenda see ohio tuleb tegelikult inglisekeelsest sellisest väljendist, aga kohe ma räägin sellest täpsemalt, ja rakenda seda reeglit, et kui sa neid asju teed, siis sa oled oma elus kindlasti tõhusam. Ja rööprähklemise puhul on tegelikult see, et keegi ei suru meile seda peale, et me valime selle käitumise ise ja rööprähklemise just selles võtmes, et me kogu aega hoiame seda väga mõjuvõimsat mõjutajat nutivahendit seal meie tähtsate tegemiste juures kõrval. Kui meil on selleks aeg ette nähtud või meil on vaba moment, palun, üldse pole probleemi, võib seda kasutada ja kõik ja puha. Aga kui ta on selliste nagu oluliste ülesannete juures meid segamas, no siis ta kindlasti hea ei ole. Rööprähklemine, mis ta siis on? No ta on meie isiklik otsus täita samaaegselt mitut ülesannet või siis lülitada ennast kogu aeg ühelt tegevuselt teisele ümber. Ja nii nagu igasugune uus informatsioon on ajule mõnus, siis tegelikult inimestele sellel samal põhjusel meeldib ka rööprähelda. See on ajule mingi uus impuls. Ta väga tahab seda. Aga selleks, et me saaksime asjad kiiresti ja kvaliteetselt tehtud, selleks me peaksime seda impulssi väga kontrollima. No ja siin ongi mõned sellised märksõnad jälle, et ma tean, ma olen väga palju vaielnud inimestega, kes ütlevad, et vale puha, et rööprähklemine tegelikult teeb mind oluliselt tõhusamaks. No uuringud seda ei kinnita või kui kinnitavad, siis ainult 1% elanikkonnast, noh, te võite siis ise mõelda, kui suur inimeste hulk sellest saalist võiks endale seda
mõtet lubada. Ja ongi siis täheldatud seda, et kui ma iga tegevuse, kaasa arvatud selle nutivahendis, ma ei tea, sõpradega suhtlemise või Facebookis selle inimeste postituste läbikammimise, võtan eraldi ette, ma ei võta seda mõne teise tööga paraleelselt kogu aeg, niimoodi, et ma hüppan või pendeldan nende kahe vahet, siis tegelikult kõik asjad võtavad vähem aega. Ma saan palju rohkem informatsiooni sealt newsfeedist ja ma saan palju kiiremini ja palju kvaliteetsemalt tehtud selle, mis ma olen teha võtnud. On täheldatud, et need inimesed teevad rohkem vigu, eriti seal, kus on vaja, et kriitiline mõtlemine sekkuks, kui me võtame sinna kõrvale selle väga suure segaja. Siis ilma rööprähklemiseta, ilma kahe asjaga korraga tegelemisega, on tegelikult inimesel oluliselt vähem stressi. See kasvatab stressitaset kõvasti, kui me jälle peame kogu aeg seda hüplemist seal sooritama. Siis räägitakse sellisest asjast nagu tahtmatu tähelepanematus, aju ei registreeri ümbrust, me justkui oleme nagu siin, aga tegelikult ikka nagu päriselt ei ole ka. Kannatab see sama õrn töömälu, millest oli juba juttu, mis on meie ajupiirang. Ja mida vanemaks me saame, seda tegelikult seda rohkem võtab aega sellele vanale tegevusele või tähtsale ülesandele, mida me parasjagu sooritasime. See võib olla söögi tegemine ka näiteks. Et sellele ülesandele ümber äälestumine. Ja noh, siis ongi see, et me tegelikult kulutamegi selle ümber äälestumise peale nagu hästi palju aega. Ja see teebki meid ebatõhuseks. Ja muidugi suhete kannatamine siis ka. Ja nüüd siis see sama only handle it once inglise keeli reegel, mida ma siiralt soovitan nendel inimestel rakendada, kes tahavad asju teha kiirelt, tõhusalt ja kindlasti kvaliteetselt, siis ongi see, et kui sa alustad millegi tegemist, siis tee see lõpuni. Ja siis haara selle nutimahendi järgi. Et see on nagu selline reegel, mida sellel puhul hästi soovitada ja see aitab tegelikult ka sellest rööprähklemisest vabaneda. Kolmas, harjuta enda ajuvõimekust taastama. Ja noh, siin all üks mõte, mis mul tekkis, et kõige suurem suutmine on ise enda muutmine, aga see lihtne ei ole, aga need nipid on väga lihtsad. Liigu, tee mõned võimlemisharjutused, kui sa oled sunnitud ekraani vaatama pikalt, siis lülita ennast hetkeks sellest lahti. Tee mõned reipamad liigutused ja tegelikult see taastab sinu ajuvõimekuse juba. Harjuta kasutama 20-20-20 reeglit. Iga 20 minuti tagant tee paus, 20 sekundit vaata 20 jala kaugusele. Noh, siis see meie keeli tähendab 6 meetrit umbes. Nüüd ma saan selle pilgu ekraanilt ära. Mine õue, unista, vaata lakke, sodi, ma ei tea, kirjuta midagi, kritselda paperile. Jällegi lülita enda ekraanist lahti, tukasta, räägi inimestega silmas silma, tee mõned meditatsiooniharjutused, et need on need asjad, mis tegelikult panevad meie aju jälle uuesti täisvõimsusel tööle ja viivad meie ülesandeid oluliselt tõhusemalt täitma. Neljas, oska lugeda digivõsõltuvuse kujunemise märke. Ehk et kuidas ma saan aru, et tegelikult see nutivahend on hakanud mu elu üle võtma? Et ta mõjutab mind natuke liiga palju selleks, et ma saaksin oma eluga väga hästi hakkama. No, siin on hirmus peenes kirja selliseid päris palju neid erinevaid aspekte. Ma arvan, et tõenäoliselt ühes või teises tunnete ennast kindlasti ära. See ei ole veel märk, et te olete digisõltlane, aga kui liiga paljud asjad nendest hakkavad meie elus tooni andma või nad on kuidagi väga kaldu ajanud meie elu, siis me peaksime olema ettevaatlikud. No näiteks see, et ma ei suuda oma internetis oleku aega piirata. Lähen sinna korra midagi vaatama, siis avastan 45 minutit või tund või kaks tundi on lihtsalt niivis ära kadunud, et ma ei ole aru saanud. Või see, et mul on võrgus olles on alati hea tuju, mujal nagu väga ei ole. Või ma mõtlen kogu aeg selle peale, kui ma võrgus ei ole, et ma hirmsasti tahaks seal olla, et ma üldse ei taha siin olla. Ma praegu istuks parema meelega internetis ja vaataks sealt mingisuguseid asju. Siis see, et ma eelistan online suhelda, mitte päris suhelda ja nii edasi, et näete, et siin on päris ka terviseprobleemid juba, et seljavalud, randmevalud, väsimus ja muud säärased asjad. Et neid kõiki asju tuleks siis silmas pidada. Viies, ära ole nutiajastu moodsate sündroomide offer.
et 21. sajandi nutisündroomidest räägitakse üha rohkem. Kolm neist võiks välja tuua sellised, fantoomtasku värisemise sündroom tähendab siis seda, et kui kellelgi kas teil kotis või taskus või kusagil praegu see nutivahend vibreerib, siis mis juhtub? Noh, kas te krabate seda kohta? Tõenäoliselt teie ümbruses istuvad inimesed samamoodi, sest tega, noh, see võis olla nende telefon ka. Meie aju ütleb meile uus info tuli taeva pärast vaata ruttu ekraani, eks ole. Ja siis ongi siis koosolekul on seda väga äge vaadata, et kõigil on telefonid tagurpidi, nii kui kellelgi telefon vibreerib, siis tegelikult kõik on häiritud ümber, siis kõik vaatavad, aah, kas minule tuli sõnum. Et see on nagu selline üks lõbuse nimega sündroom. Või FOMO, millest üha rohkem räägitakse hirm jääda ilma, et noh, et kui ma ei lõpeta newsfeedi vaatamist või kui ma ei alusta seda sealt, kus ma nagu lõpetasin, et siis on midagi väga traagilist või see, et me paneme kogu aeg endale igasuguseid järjehoidjaid sinna brauserisse, et küll ma vaatan jälle uuesti seda infot, mis mulle kuskilt silma jäi. Ja kolmas, nomofoobia, ehk siis hirm olla ilma telefoni või ühenduseta. Et kas siin on internet ole, mis on interneti parool ja siis jukene nagu traagika kogu aeg selle ümber juhul, kui seda ei ole või ühendus on halb. Et, ja tõesti, see, jälle see pidevas kontaktis olemise vajadus, uue infosaamise vajadus on siis selle taustaks. Ja kuues mõte, kujunda oma keskkond ja rutiinid nii, et oma elu juhid sina ise, mitte digi ja võiks siis kujundada selle, et mitte, et rõõm sellest, et ma kogu aeg saan uut infot, vaid rõõm ilma jäämisest. Et ma ei peagi kogu aeg seda infot saama ja sellega ma saan endale tervema ja stressivabama elu. Ehk et pöörame siis selle FOMO, ehk hirm jääda ilma, hoopis jomoks ehk rõõm jääda ilma. Et see tegelikult teeb meid tervemaks ja stressivabamaks. Ja selleks, et me saaksime seda sõltuvusilminguid endast juba eemale lükata, siis muudame keskkonda. Ärme pane nutivahendeid laua peale elutuppa kusagile, kus nad meid kogu aeg afatlevad. Hoiame neid kusagil, kus nad ei ole meil silmal. Või muudame rutiine, muudame kokkuleppeid niivisi, et teeme tehnoloogia vaba aja, et iga kogu aeg ei pea olema see nutivahend meie kõrval. Teeme kokkuleppeid kodus, millal me nutivahendeid kasutame, millal mitte, miks ka mitte töökeskkonnas, täpselt samamoodi. Tasakaalusta energia sees, siis energiaga väljas, ehk et see, kas ma tundaega olen nii-öelda digimaailmas sees, siis ma tundaega tasakaalustamiseks peaksin olema kindlasti väljas, on üks lihtne reegel. Ja muidugi ka see, et kokkuleppeid, kus neid digivahendeid hoitakse ja kus neid ei kasutata. Kokkuvõtteks mõtted veel. Need kuus teadmist ja oskust, mida ma soovitan hoolimata sellest, et ma ütlen, et digimaailm on väga hea, väga oluline. Ta kindlasti ei kao kusagile, ta on kutsutud ellu selleks, et ta meie elu muudaks paremaks, tõhusamaks, lõbusamaks ja nii edasi. Ja minu soovitus siia juurde ongi, et digimaailm on tõepoolest tulnud selleks, et jääda. Ja selles ei ole mitte midagi halba, kui me oleme teadlikud tarbijad. Ja mida ma teile soovin? Soovingi seda, et õpime seda rikkalikku ja põnevat maailma kasutama nii nutikalt, et meie aju ja kõrgtehnoloogilise maailma vaheline konflikt ei varjutaks seda kõike head, olulist ja elurikastavat, mida digimaailm meile täna ja tulevikus võimaldab. Selline kiire ülevaade. Aitäh, Kristi. Ma seisan siin lähedal, siis ma muidu jään pildist välja. Et vaatamata sellele, et see ettekanne oli teemal, et ärge näppigi telefone, eks siis siiski mõned seda tegid ja paar küsimust on ka. Üks küsimus on see, millest võib tõenäoliselt rääkida väga pikalt, kuid meil on jäänud tõesti paar minutit. Ja see küsimus on selline, et sinu arvates, kuhu liigub digimaailm ja kui kiires tempos? Kuhu liigub? Oleneb, millist vaadet nüüd vaadata. Ma arvan, et digimaailm liigub tegelikult ideeliselt sinna, et ta muudab meie elu, noh, või temas on potentsiaal muuta meie elu nagu oluliselt paremaks ja tõhusamaks, juhul kui me ei unusta seda, millest siin täna juttu oli. Ja ma arvan, et ta liigub väga kiiresti. Ma arvan, et on väga palju selliseid asju. Ma isegi nagu aegajalt mõtlen ka seda, et me näeme ka õppimise ja õpetamise vaates väga palju seda sellist tehnoloogilist arengut, mis võiks nagu õppimist ja õpetamist muuta. Aga kohati on need arenduses olevad asjad lausa sellised, et ega mu aju ei küündi isegi mõtlema, mida see kõik hariduses muuta võib, nii et kiiresti. Ma siit tahakski just edasi minna, et just ja teine küsimus puudutabki haridust ja seda, et mis on suurim väljakutse õpetajatele digiõppimisvahendite tutvustamisel? Suurim väljakutse õpetajatele on ilmselt täna võib-olla sellise hirmu ületamine, et
et lasta see digivahend tegelikult õppijatega koos klassiruumi ja tegelikult, et ka võtta see ise nagu õpetamisele kaasa. Et tõenäoliselt on need suuremad väljakutsed ja ega me ülikoolis ju tegeleme ka sellega, et seda hirmu või tagasihoidlikust nutivahendite tõhusal kasutamisel, eesmärgipärasel kasutamisel ikkagi murda ja muuta. Just, et ma arvan, et see ei ole päris õige, kui õpetaja ütleb, et pange need ära, eks ole, et see ei tohi kasutada, et see on vale suhtumine, et pigem on see, et me kasutame seda õigest, eks ole. Just nimelt, ehk et siis on tõesti, kui Facebook seal kõrval nagu ketrab, siis ma arvan, et see ei ole õige mõistlik kasutada, küll aga kui ma annan õpetajana ise ülesandeid, kus see nutivahend kogu aeg seda õppimist toetab, siis nii ta olema peaks. Ja, ehk et ikka see hobuse autonäide, et kui esimesed autod tulid, siis kihutati ja reegleid ju ei olnud, eks ole, ja väga palju inimesi aeti alla ja õnnetus juhtus, eks ole, vaikselt hakkasid tulema reeglid, kuidas me liikluses käitume, et tegelikult see digioskuste rakendamine on ka nagu käitumise õppimine, eks, et kuidas me ise endaga hakkama saame ja noh, see juba, et kellegi telefoni helise siin saalis, sellest me juba oleme juba nii-öelda ülesaant. Just, see on suur näite. Et need ongi elementaarsed näited sellest, kuidas sellega toimub tulla. Aitäh sulle, Kristi, selle ettekande eest, vastuste eest.